Salvete. Auscultatis Latinitium et litteras Latinas, ubi recitabo scripta omnis aevi. Verba scripta apud latinitium.com reperietis. De pugnis gladiatoriis apud Romanos. Romani e spectaculis gladiatoriis magnam voluptatem capiebant. Qua in re, cerne batur non tam bellicosum populi Romani ingenium, quam prava vulgi indoles. Primo pugnae gladiatoriae inter mortuorum exequias edebantur. Postea, ei qui magistratum petebant, spectaculis huius modi plebis suffragia quae rebant. Hoc consilio magnas gladiatorum familias alebant. Julius Caesar 300 viginti paria simul in arenam misit. Barbari captivi et servi gregi ascribebantur gladiatorum, multi etiam alii ultro nomina profitebantur. Varia erant eorum arma, alius scutum gladiumque, alius clipium sicamque, rete tridentem alius habebat. Non nulli divitias hoc tam atroci quaestu consecuti sunt, per multi misere perierunt. Caesarem spectaculis praesidentem salutabant gladiatores his verbis. Aue, Caesar, morituri te salutant. Ad finem huius loci pervenimus. Si plura huius generis audire vultis, ite ad latinitium.com. Tantumst, valete.